Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi yíanor mazé lekédde, bicí lamba gorí leikké. Toi zibá ULA, zibá niki terrorist group asé, ítarar fous ókkol de asé, Bangladecór border hárai, Bangladecór bútore 10 kilomítar foijjonto hátiyar cóo loiyóre Kanikhalar mazé aiccé dé, íinor fotó wagaira ókkol de asé duniyar agamata ói giyé goi. Íin de asé Jamaat Islami dekíyore Bangladecót zibá niki Jamaat Islam asé, party, ibáye de asé íin dekíyore yían de asé condemn goijjé hókumotor hañsé. Toi kiyólla hoité gile hátiyar dóijja Mog bagi, zibá niki asé terrorist group, ibáye hátiyar cóo loiyóre Bangladecór bútore 10 kilomítar foijjonto aiccé. Endilla aró de asé Bangladecór hókumotor fulic fiyada ókkole ítararé golat fúlor, golar mazé fúlor sora diyé, ítararé izzot goijjé, ítararé giya goijjé dé. Yíanolla buli añárar Jamaat Islam báiyain zibá niki party asé, ibáye de asé condemn goijjé hókumotor hañsé. Toi hás gorí onora dua goríba. Añárar Bangladeci pablik báiyaindólla, ar Jamaat Islamor báiyaindólla onora beca beci dua goríba. Onora ar tamam Ruáingga báiyain ókkol yían no goríba de ki, añárar hók ar zone loi dibo, ar ekkán dece loi dibo, añárare yían gorí dibo, yían de asé acá ummid dilottú dúi féla goi. Nizor hók nize keéngorí lode yían de asé Arakan Rohingya Salvation Army ye cíkai diyóre giyé goi. Ham gorár mazé lagatar asé Arkanor zobinor mazé. Ruáinggar fuain górhan de asé toiyar ói zagói Arkanor zobinot zai, Arakan Rohingya Salvation Armyr fúañti mili Ruáingga koumor hók Mog bagiré mari mari loibolla toiyar ói zagói. Ar de asé hóbor ite yían hoibó, uán aibó, fólana dece modot goríbo, dosana dece eén goríbo, hoódde yían de asé dilottú dúi féla goi. Buijjó né mor báiyain? Onoráre yar age bout dhoilla mesal diyóre hoilam. Yad asé onoráre directly hoidde, Ruáingga koumor zedún niki genocide hádde tolla buli, Ruáingga koum hoóde ibá 1942 óite genocide hádde yíanolla buli, Ruáingga koumottú beca beci party ókkol uiththíl. Ibáre de asé gili hone félaiyé dé, dóngco hone gorí félaiyé dé, borbad hone diyé dé. Zibáye niki Mog bagiré fúlor sora diyar hókumot íbaye, pablike noó. Yían onorá beggúne zano, no zano de uno zano, zano de uno zano. Hétolla buli mor báiyain, Bangladecór media, YouTuber media ókkole tuillé dé, onorá fottí báiyain de fúinno. Mog bagiye Ruáingga koumoré hók sára edduror mazé kuñir loi zafan bañdíyore, gadá loi zafan bañdíyore, hók sára, zomin sára, kessú sára beggín Mog bagiye loi félaiyé. Edduror mazé Arkanor mazé loi zai kemor mazé rakíbolla Mog bagiye Bangladec loi razi óiye dé, duiyán corotor uore yían Bangla media ókkolor mazé hoódde onorá fúinno. Ekkán corot óiye dé, Ruáingga koumor ziyán ibá niki holizar tukura asé, Ruáingga koumoré zibáye niki ziyata goijjé, Arakan Rohingya Salvation Army, ibáre de asé Bangladecór hókumote dóngco gorí félon. Dusára nomboror mazé Mog bagi hoóde ibáre duniyair muúntu tulí anon dec buli hoiyóre. Duniyair muúntu mali lon. Duniyair muúntu de asé Mog hoóde ibá hókumot Arkanor yían de asé Bangladece manai lon. Ar de asé duniyair modot ókkol Bangladece Mog bagir hañsé foóñsabon. ARSAre dóngco gorón. Yián de asé corot diyé buli hoi Bangladecór Bangali báiyaindór midiya ókkolor mazé tuillé dé onorá fúinno. Étalla luwai, sur gorí, dhorai, iín, báfi, hone loi dibo, ite gorí dibo, ite loi dibo, iín dilottú dúi félai gó mor báiyain. Zodi tel falor tolor matár tole bañdédde tambur tolor sánittú zodi Arkanor zaforot dóiti gile, Arkanor Ruáingga koumor hók loi zaforot dóiti gile, Ruáingga koumor zobin lager dóiti gile, Ruáingga koumor rait lager dóiti gile, fottí gór haindá asé, Ruáingga koumor juan ókkol niyelo Arkanor zobinolla boói no táikkiyó. Boói boói kemor mazé zuún bazi giyé de manúic asé, ítara zobin ókkol acá gorí gorí ore de asé zobin ókkol Arkanottú no kinnó. Arkanor mazé háina maredde manúic ókkolottú zi Mog bagir dalal ókkol asó, tuáñra yó zobin ókkol mozulum ókkolottú tiañ hom di diyóre no kinnó. Ar kemor mazé ziín zalem ókkol asó, bazi giyé de maincóttu tókai tókai zobin ókkol de asé habos fottoror sáte Arkanor zobin untú Bangladecóttu tá kini félodde iín no goijjó. Kiyólla, zuún baki Arkanor mazé Ruáingga ókkol asé, itaráre Mog bagiye uggúa no táfan kemot gólai féler, zuún kem no gólodde asé, uúnore Bangladecór mazé ítara nize baze barái dedde, bídiyo deikkó Mog bagiye barái diyé de yían. Ar ziín zaga zobin só-sompotti asé, iín beggín Mog bagiye loi féler. Yiáñ tok ki yuddo gorér, zibá niki murum asé, musolman loi beci hámdorodi ola, ibár uddú yad asé, kem bañdábar, kemot gólai félabolla murum koum. Kiyólla musolmanor dustó beci de tolla murum. Buijjó né mor Ruáingga báiyain? Ematta onorá zar acá gorór, zar ummid gorór, ze niki hók fai loi dibo buli hoór, ze niki Ruáingga koumore Arkanot di feçáibo buli hoór, ibá asé Ruáingga koumolla ki gorér? Ruáingga koumor ham ki gorér? Ruáingga koumore Arkanot di feçáibolla hók sára dustidari, aza-azi halloi gorér? Zibá niki Ruáingga koumor mein parsonal ducmon asé Mog bagi ibár loi. Ebar báfi só, Ruáingga koum tuáñra hoçé, hók hoçé, zobin hoçé, zaiba de hoóñtte, kemot tel falor tolottú zai faribá de hoóñtte, ziyolottú zai faribá de hoóñtte, nizor zobin azad gorí faribá de hoóñtte, hók faiba de hoóñtte, yián nizor beggín nizor hátor uore, nizor duáñr uore, ar honó rasta baki nái mor báiyain. Honó endilla hámdorodi dec añárálla nái. Asé hon, bazáiya Bangladecór pablik báiyain, ar honíkka nái añárálla. Etolla mor juan ókkol, thaim pas no goijjó, laifore borbad di no félaiyó. Tuáñr fuaindor laif, tuáñr fuaindor zer fuaindor, tuáñr beçir zindigi, tuáñr zindigi, tel falor tole, tambur tole no, sóori gorí gorí no. Tuñí yó baccár fua Arkanor zobinot. Ze agura fúna Moge mariyóre tuáñráre aziya Bangladec kem golai faijje, tuáñrár gairot hoçé giyé goi, tuáñra engori zinda lac ká boni giyé goi. Zinda lac tú asé, ziyata óde kengori yián Arkan Rohingya Salvation Army ye tuáñráre cíñai diyé de no né? Tuáñrár hók bone de no né, Arkanor hók loibolla? Tuáñra yó morot tuain no né? Náki de asé, táñi hor findiyóre kemor mazé tel falor tole boi táko de. Yián tuáñráre, tuáñráttu tuñí fusár loicó sai. Tuñí ki morot tua náki maiyafua? Náki ar hodún híjara asé de un? Fusár loicó. Bangladec azad goijjé de, holak Bangladeci báiyain de asé zan diyóre, hún diyóre azad goijjé de yián Bangladecór maincóttu onora kemor mazé fusár loicó. Kem bañdiyóre de asé tambur tole boi, hotti diyé de asé asman foribó de endilla gorí, théngore uor mikká gorí, raitta gúm za de endilla gorí, ore acá goródde niki? Acá yián félai di félo goi mor báiyain. Ó mor báiyain, beci bordac goijjí. Félai di félo goi acá yián. Ruáingga koumottú juanor honó obáb nái, samanor honó obáb nái. Arkanor zominor lamo, ó mor báiyain, Moge hókumot gorédde, ze Moge Ruáinggar fuain dekíle dáito ói. Iskulor mazé de asé, Mogor fuainde Ruáinggar fuaindólla mati no fare, ze honó hamot Ruáinggar age zai no fare. E Moge de asé aziya Ruáinggar maa boinaindór loi loi kélar, Arkanor zominot ziín asé iín loi, argúnore mari kem golai di faijje. Aziya añára onorár gairot hoçé giyé goi? Engori ken tuáñra boi táikko? Hóbor hode ki uiththé, hone haré maijjé, hók hone loider añára Ruáingga koumoré, iín saitá hoóde néki? Morot tuáñ tuñí noó néki? Tuáñr hók ar hone loi dibo néki? Zedin duniyar mazé ze dec azad óiye, iín beggín de asé dec yíanor juwan ókkole nizor hún diyóre, nizor jan diyóre de asé azad goijjé de, honikka loi diyé de noó. Ó mor báiyain, onorá Filistinore gín soó, hodún dece sar hók de asé Filistinore loi dibálla, farenné? Nizor goru gañtor mazé foillé, zibá girós asé, íbattú de asé, nizottú zaiyóre dóriyoré tulá foré. Noóite de asé, ziíne niki modot gorédde asé, úne lessái dóri, goruwár lessá no siri zagói, goruwáye gañtor bútore góle goi. Yían mone raikkó, tuáñra Ruáinggar mesal. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.